Te sch'uunel te Diose, ja' me te mach'a ya xch'uun te bin ut'il ayin te Kajwaltike, patil been sok a'tej te Kajwaltike, laj ta milel ta cruz, och ta mukenal ch'en, patil cha'kuxaj. Y moj bael ta ch'ulchan, y ya me xcha' sujt talel yan vuelta. Ja' me te evangelio sbiil abi. Ja' evangelio sbiil abi te yach'il noticia te Kajwaltik, xtaluk te Kajwaltike ayin, been, a'tej, laj ta cruz, bajt ta mukenal ch'en, cha'kuxaj yan vuelta, y bajt ta ch'ulchan, y ya me xcha' sujt talel yak jmalibeltik. Ja' me evangelio sbiil abi. Te yane puro religión stukel. Bayel religión, yantik xan, bayel ta jchajp religión. Pero ja' nax evangélico sbiil te mach'a sch'uunej te ayin te Kajwaltike, te been, te a'tej, te laj ta cruz, te cha'kuxaj, bajt ta ch'ulchan, y ya me xcha' tal. Ja' evangélico sbiil abi. K'alal ma to x-ayin te Kajwaltike, bayel to ja'bil a chiknajix a te ya x-ayin te Mesías sbiil, te jkoltaywanej, te Salvador, te Cristo. Ta Salmos, ta Zacarías, yantik xan profetaetik la yalik te bin ut'il ya xtal te Kajwaltike. Ja' yu'un yak smajlibelik te judíoetike, yak smajlibelik, pero ma la sna'ik bin ora te jich k'ot ta pasele. Ja' yu'un k'alal jul ma la sna'beik sba, ja' yu'un la smilik ta cruz te judíoetike. Y ja'nix a tiempo ini bin a te yak jmajlibel te jo'otike. Ya jmajlibeltik te ya xcha' tal te Kajwaltike ta yik' bael te pueblo yu'une. Te pueblootik yu'une ja' yak jmajlibeltik abi. K'alal cha'kuxajix te Kajwaltike, tal laj tokal, moj bael potsot ta tokal, jich bajt te Kajwaltike. Ta banti Hechos 1, ta versículo 11 ya yal te a, jich la yalik: Winiketik yu'un Galilea, ¿bin yu'un yak awilbelik te ch'ulchan? Te Jesús te ik'otix bael ta ch'ulchan la awilike, ja'nix jich ya xcha' tal xan te bin ut'il la awilik bajt ta ch'ulchan, xchiik te ch'ul abatetike. Varones galileos, ¿por qué estáis mirando al cielo? Este mismo Jesús que ha sido tomado de vosotros al cielo, así vendrá como lo habéis visto ir al cielo. Jich nix me ya xtal yan vuelta. Ja'nix jich ya xcha' tal xan bin ut'il la awilik bajt ta ch'ulchan, xchi sk'oblal te winiketik, te Galileo winiketike. Tey abi ya jach smajliyik te ants winike hasta ahora ini, tiempo ini ya jmajlibeltik. Pero ya jkalbat awa'iy, hermanos y amigos, ma me xayuk' aba. Ay me awa'iy bin ut'il ay te ja' in noptesel ini. Como bayel mach'a ya yal, ya jwa'iyix tal ya xtal te Kajwaltike. La ka'iyix nopox tal Kajwaltik, xchi me te ants winiketike. Nopox talix jmajlitik. Ay xan mach'a ya yal, la jwa'iyix talix, ya la me xtal. Ay me jun revelación la ka'iyix, xchi te winike, te alale, te antse. Pero skaj te ma jna'tik te bin ut'il ay sk'op Dios, hermanos y amigos. Jich nix ta yorail la sjojk'oybeyik te mach'a te stsoboj sbaike, la sjojk'oybeyik te Jesús ta banti Hechos 1:6. Kajwal, Ora bal ya xjach xan te kuentainel yu'un Israel, xchiik. La yal te Jesuse: Mayuk ta akuentaik sna'el bin ora o bin k'ak'alil te chapal yu'un te Tatil, te ja' nax ay ta skuenta stukel. Mayuk ta akuentaik sna'el. Mayuk ta jkuentatik sna'el bin ora ya xk'ot ta pasel, ja' yu'un mayuk ni jtul ants winik ya sna' bin ora xtal te Kajwaltike, ni ja'uk te ch'ul abate, sino que ja' nax te Tatil ta ch'ulchane. Ya bal xk'ot awo'tan. Ya jpas repetir yan vuelta. Ya jcha' sutbat awa'iy, kalbat awa'iy bit'il ay. Mayuk ni jtul ants winik te ya xju' ya sna'bel bin ora ya xtal te Kajwaltike. Teme ay la awa'iy, la jwa'iyixtay teme xchie, ja' lek ma xawa'iybe, slot. Ay religionetik te la yalik te bin ora te la syak'ik jun ja'bil te jich me xtal te Kajwaltike xchi, y ma tal. Ay yan religión ta Estados Unidos te la yal te yak' jun fecha, jun ja'bil bin k'ajk'al ya xtal te Kajwaltike, y ma tal, slotik. Porque te Kajwaltike jamal la yal jilel, mayuk ta kuentaik sna'el, ma awocheluk, ma akuentauk sna'el bin ora ya xtal te Kajwaltike. Ta banti San Lucas ya kiltik tey a te sk'op Diose. Te Kajwaltike la yak' jilel te señailetik k'alal nopox talix te Kajwaltike. San Lucas 21:7. La sjojk'obeyik te Jesús: Maestro, ¿bin ora te jich ya xk'ot ta pasel? Sok ¿bin señail ya xchiknaj te k'alal nopol ya xk'otix ta pasel ae? Xchiik te ants winiketike. Ja' yu'un te Kajwaltike, como tanto la sjojk'oyik, la yal jilel te más o menos te bin señail ya xchiknaj a te jich k'ot ta pasele. Ta verso 10 ya yal tey a ta banti San Lucas 21:10. La kalbe xan: Ya xjach skontrain sbaik nacionetik sok ya xjach skontrain sbaik ajwaliletik. Ya xtal tulan nijkel sok ya xtal wi'nal sok tulan chamel. Ta bayuk ya xchiknaj te bintik xiweltik sba sok muk' señaletik ta ch'ulchan, xchi te Kajwaltike. Ya la me xchiknaj chamel, nijkel, guerra ta nacionetik. Ya la me xchiknaj señal ta ch'ulchan. Pero te señal yu'un ch'ulchan te ya xchiknaje, yu'unix yan ta ilel a. Ay veces yil te keremetike jun tokal, ay tokal, k'anuben te tokale o sepel te tokale, slok'es foto ta celular, ya smotix ta Facebook. Ilawil hermano, ay señal ta ch'ulchan. Tranquilo, muchacho. ¿Cómo va? K'opona Dios. Ay la xojobal k'ajk'al ta ch'ulchan, xlok' ta foto y ja' la jich te señal. Ay, hermanito, skaj te ma ba kawil te sk'op Diose. ¿Bin skuentail ini? Xchi me ta ora. ¿Qué significa esta nube? ¿Bi yu'un te k'axal ta xiwele? Yu'un bal xiweltik ba sba te ya xtal te Kajwaltike. Ay ba yal ta banti San Lucas 21:9. Te k'alal yak awa'iyik te ay guerraetik sok te ya xjach k'op, ma me xaxi'ik, xchi te Kajwaltike. Ay hermanos, ¿bi yu'un chi te ya xiw te ach'ix kereme, te ants winike? K'alal kawa'iy, xchi, kal spas repetir ta banti San Lucas 21:9. Te k'alal yak awa'iy te ay guerraetik sok te ya xjach sk'op, ma me xaxi'ik. Como ya sk'an te najil jich ya xk'ot ta pasel, pero ma to me ja'uk ya xtal a te slajibal k'ajk'ale, xchi te Kajwaltike. Ah, entonces ma ba yu'un xiwelotik. Ma ba ka xi' te ya xtal te Kajwaltike. Teme nail, namey, baem ta papae, bajt ta namal te apapae. Te apapae yal ya me xtalon, xchi te apapae. Teme ti'awan te ts'i'e, yu'un me talonix abi, xchi te apapae, como bajt ta, ma ba jel ta pueblo. Teme ti'awan te ts'i'e, xlok' awil, pero ma ba ka xi'. Sino que ay sbujts' awo'tan yu'un te ya xtalix te apapae, porque yakix ta sujtel talel. Ak'a xi' te mach'a ma ba sch'uunej stukel te Diose. Yan te jo'otik te jch'uunejtik te Kajwaltike, ya sk'an ma ba ya xi'tik, porque te bin ts'ibabile tiene que ya xk'ot ta pasel. Ya yalik yan vuelta ya me xtal te chip, ya me yich' abi marca te gentee, ya me bayel bin ya yal te ants winiketike, bayel bin ya tojon nax ya yalik, ja' me ix te anticristo, ja' me ix abi, xchi te ants winiketike. Ya ban ka kuy ta namal ya xtal te anticristoe. Ilawil, hermanos y amigos. Teme xtal ta yan nación te anticristo, te brujo winike, ma ba ka ch'uun porque brujo winik. Teme xtal te jun winik te ja' sbiil Walter Mercado, te ja' te winik te ya la yilbat ta k'ab, yilbat ta carta, yilbat ta suerte. Ja' me ine ma ba ya stsalotik porque ni jtuluk mach'a sch'uunej Dios ma ba stsalot yu'un, como jna'ojtik te manix yu'unuk Dios ae. Pero ma ja'uk a xtal tey a. Muchos vendrán en mi nombre, xchi. O sea que cristianos sbiil te mach'a ya xtale. Ja' te anti xchie, ja' abi te contra xchi abi. Scontra Cristo. Y tey nilaj me ta banti ch'unjeletik ya xchiknaj lok'el te anticristoe. Sk'op nix Dios ya yal euk. Ja' yu'un kawal, bin ja' ini, ja'ix te apostasía, ja'ix te anticristo, seguro ya xtal, porque ya xtal, porque jich ts'ibabil, te marcae tiene que ya xtal, pero ma xju' amakbel, ma mach'a xju' a smak, porque jalbil yu'un Dios te tiene que ya xtal. Pero ma ba ya jmel ko'tantik yu'un, ja' yu'un yal te Kajwaltik, yal te Kajwaltike, te k'alal yak awa'iyik ay guerraetik sok te ya xjajch sk'op, ma me xaxi'ik. Ja' chamel tal ini, k'axel bal chamel ini. Repente ja' señail te ya xnopoj xtal te Kajwaltike. Pero ma me xaxi'ik che. Ayuk me sbujts' awo'tan yu'un porque te bin ta k'u'el ta pasele, yu'un me nopol xtalix te Kajwaltike. Bayel te estudio yu'un te teología, ja' sbiil escatología sbiil te materia yu'un te teologíae. Pero tojon nax ya kaltik li' ta banti k'op ini porque bin ya xlok' awu'un a. Ja' nax ya kalbat te bit'il ya xtal te bin ts'ibabile, te bin jalbile, tiene que ya xk'ot ta pasel, hermanos y amigos. Pero ja' yu'un te Kajwaltike ya yak' smuk'ul ko'tantik ta banti San Lucas 21, versículo 18, ya yal tey a. Pero ni jiluk stsotsel ajolik ya xch'ay. Ta skuenta bin ut'il ya xkuch awu'unik, jich ya xkol ach'ulilik yu'un, xchi te sk'op Diose. San Lucas 21:18. Pero ni la jiluk stsotsel ajolik ya xch'ay. Ja' ini, ja' te control, ja' te mero stsakojbat Dios akuxlejal, aunque ya xtal te anticristoe, te marcae, ya xtal te chamele, pero te ma aworailuke ma xchamat, ma stajat. Es que ma ja'uk ay sk'oblal, hermano, te ya xlekubotik ta chamele. Ja' ay sk'oblal te ya xkolotike. Ja' yu'un teme tal te anticristoe, pues taluk, a'tejuk euk, porque jich ts'ibabil te tiene que ya x-a'tej. La kalix nax te anti xchi, ja' contra xchi abi, contra Cristo. Banti ya xjajch, te nix ta banti ayotike. Jalwanej ta nombre de Cristo ya xtal, Muchos vendrán en mi nombre, xchi. O sea que cristiano te mach'a xtale. Ilawil, hermano, ay me xa ahorita in, ma me xakuy yu'un patil to ya xtal. Ay xa ahorita in te anticristoe. Ja' bin yakal spasel predicar ini, cuando ya yal sk'op Dios ini, ay me mach'a ma smulan, mero xut'et yo'tan yu'un. Ay mach'a yal ma xak'asesik a me sk'op a mine, ma xak'asesbeyik, xchi te winike. Y ma sna' te yak skombebel te oportunidad yu'un te ya ya'iy miles de ants winik te mensaje yu'un te evangelio, te yu'un kolel sbajtel k'inale, ya la skom. Ja' contra de Cristo ay a mine, pequeño anticristo. K'alal ay a'tel yu'un te radio, a'tel yu'un te ta templo, ay mach'a scontra ine, tojol mine, tojol tak'in ya xbajt tey a, a mine ta k'ulejubel yu'un. Tojol te ch'ikil a, bayel bin ya yalik, pequeños anticristos. Pero ma ba ya jxi'tik ni ya jkom jbajtik yu'un, tiene que ya xtalik, ya x-a'tejik euk, y ya me spejk'anbey yo'tan te mach'a sch'uunejixe. Ay awa'iy te bin kapas te k'alal tal te anticristo, te chamel, tal te wokol, te guerra, ay awa'iy ta banti San Lucas 21:28. Ta 27, 28. Te jich ora ya me yilik te Nich'anil ay ta skuenta winik, te yak ta talel ta tokal sok yu'el sok yutsilal. Entonces verán al Hijo del Hombre que vendrá en una nube con poder y gran gloria. Ma ba ya jxi'tik, hermanos. Ma ba ya xiwotik yu'un. Nopol xtalix te jpapatike, nuestro Padre ya pronto va a venir. Estamos contentos y felices. Contento ayotik, ay sbuts' k'inal porque te bin ts'ibabile ti' ta k'oel ta pasel ya sk'an ya yal te sk'op Kajwaltike, melel te sk'op Diose, melel te bin ts'ibabile, porque ta k'oel ta pasel te bin la yal te Kajwaltike. Y jich me kawilik, xchi te Kajwaltike, ya me kawilik. Te jich ora ya me kawilik te Nich'anil ay ta skuenta winik te yak ta talel ta tokal sok yu'el sok yutsilal. K'alal xtal te Kajwaltike spisil te snich'nabe, jich bit'il te papail, teme k'ot ta banti na te papaile, ya xtal te alaletike: Papá, talatix, bin awich'oj ta papá, ya spetik te spapaike, ma ba jichukotik te jch'uunejtik Kajwaltike. Yak laj ta xiwel yu'un te bin ta k'oel ta pasele. Ta verso 29 yal tey a, 28 yal tey a. Te k'alal jich yakix ta k'oel ta pasel, tejk'an abaik, xchi. Sok toya ajolik, como nopolix te kolel awu'unike, xchi te Kajwaltik Jesús. Cuando estas cosas comiencen a suceder, erguíos y levantad vuestra cabeza, porque vuestra redención está cerca. Tejk'an laj aba, toyaix ajol, ma xamelix awo'tan, nopol xtalix te Kajwaltik, yakix ta talel te jpapatike, contento, alegre ayotik. Ay sbuts' ko'tantik porque te Kajwaltik yakix ta talel te Kajwaltike, ma ba ya jmel ko'tantik. Ma ba ya jxi'tik teme ay señal ta ch'ulchan, taluk te señale, ak'a chiknajuk te señaletik ta ch'ulchane. Ya jna' te ya xtale, ka na' euk te ya xtale, pero ma ba xiweltik sba. Pero hermanos y amigos, ¿bin yu'un xchi te ants winik ya xi' te ya xtal te Kajwaltike? Porque ma ba chapal. Porque bayel ta jtul te ants winiketik te ja'nax ya smulanik te sch'uunel te Kajwaltike. Ya smulanik. Pero ma ba yak'oj sbaik entrega ta sk'ab te Kajwaltike. Bayel ta jtul ta jun templo, teme ay 100 ta jun temploe. Repente ja'nax 20 o 30 mach'a mero entregado ay, te yantike puro smulanel nax. Axan te ja'ate, ¿smulanel nax ayat o mero entregado ayat ta sk'ab Kajwaltik? Ay bayel te mach'a xbajt ta temploe. bayel, ta yorail jun concierto, ta jun campaña, nojel te ants winiketike ma x-ochotikix a. Pero mach'a te mero entregado aye, teb nax. Ay mach'a smulan yilel te grupoetike, ya smulan te k'ayoje, ya smulan te conciertoe. Pero k'alal k'a awalbe, hermano, ak'a entrega awo'tan te kawute, ma sk'anik, ya xi'ik. Entonces ja' yu'un ya xi'ik te ya xtal te Kajwaltike, porque ma ba entregado ay ta sk'ab te Kajwaltike. Y siempre ta banti Antiguo Testamento k'alal ay bi ya xk'ot ta pasel, ya ya'beyik jun ton tey a te ban k'ot ta pasele, jun seña te bin ora k'ot ta pasel, yu'un jich ya sna' ta historia ta tiempo ya xjil. Y jich ma ti euk te xch'uunel Kajwaltik, hermanos y amigos. Ya jojk'obat te ja'ate. Bin ora te la awalbe te Kajwaltike, Kajwal, ochan ta ko'tan te xchiate? Bin ora la awalbe jich? Bin fecha te jich la awalbeje? Ay yal te keremetike, es que te jpapae anciano o diácono o pastor, te jpapae siempre xch'uunej Kajwaltik, xchi te ach'ix kereme. Y ya kalbe jich ay, lek ay. Ja' te apapae jich stukel, pero te ja'ate bin ora la apas tomar jun decisión te la awik' ta awo'tan te Kajwaltike? Mánima te ayuk a, ja' nax ya jmulan tsoblej, jich ay. Simpatizante. Smulanel nax, pero ma ba entregado ayat ta stojol te Kajwaltike. Ja' yu'un te mensajetik ta lok'el ta radio, ja' te Kajwaltik yak stijbel te puertae. Ilawil, xchi te Kajwaltik ta banti Apocalipsis 3:20, tek'elon ta ti'nail. Teme ay mach'a ya sjam te ti'naile, o sea, ja' te awo'tane, ya me x-ochon. Ya me jokin ta we'el, ya me sjokinon ejuk. Ja' te Kajwaltike ma ba a la fuerza x-och ta banti awo'tan. Ja' tonix. Teme la ajam te awo'tane, ya me x-och te Kajwaltike. K'alal ochemix ta awo'tan te Kajwaltike, yak ats'ibay yu'un bin fechail, bin orail te och ta awo'tan te Kajwaltike. Ja' yu'un teme lajate, lajan. Teme way abak'etale, wayuk. Como yanix way jbak'etaltike, yanix lajotika. Teme tal te Kajwaltike, taluk. Mayuk bi spas. Chapalotikix. Ja'i tiempo ini, ja'i ora ini. Ya xju' awalbe te Kajwaltike. Ilawil bin fecha ayotik. Ya xju' awalbe te fechae yo'tik. Kawal te fecha. Ya jam ko'tan Kajwal. Ochan ta ko'tan Kajwal. Ya kaltik ja'i tiempo ini. Chapan aba ya kaltik. Na'a me bin fecha ayotik. Ya jajchtikix. Jak'a teme ya kalbate. Kajwal, Kajwal Jesús. Jala te fechae. Jala bin k'ajk'alil. Yo'tik ini ya jam ko'tan Kajwal. Ochan ta ko'tan Kajwal. Pasbon perdón yu'un spisil te jmule. Ts'ibabon jbiil ta libro yu'un te kuxlejale. Teme talate, ma me xawijkitayon Kajwal. Ik'awon bael. Ja' nich'an ya xk'oonix. Pokawon Kajwal. Pasbon perdón spisil te jmule Kajwal. Jun ko'tan ya kak' ba entrega ta atojol. Wokol awal yu'un Kajwal. te lajat ta cruz yu'un te jmule. Ochan ta ko'tan Kajwal. Jichuk. Hermanos y amigos, ja' to me xlajat bael hasta que xway abak'etal te ay ta awo'tan te Kajwaltike. Mayuk bin ora atukel ya xbeenat. Chikan biluk ora ya xtal te Kajwaltike lek ay. Aunque ay seña ta ch'ulchan, aunque ay nijkel, ay bin ay, mayuk bin spas. Chapalatix. La ach'uunix te Kajwaltike. Teme la jam awo'tan ja' tiempo ini, teme la ach'uun te Kajwaltike, ya jk'ambat jun favor. Leja steléfono te banti la awa'iy a mensaje, radio bal banti la awa'iy o ta internet. Jalbeya bael te locutor mach'a aye te la awik'ix ta awo'tan te Kajwaltike. Yu'un jich me ya sk'oponbat Dios. Yan to vuelta teme jich la sk'an stukel te Kajwaltike.